Hola, bienvenida a Meditaciones Exóticas, el canal exclusivo para mujeres donde podrás desconectar de tu día y encontrar un espacio de calma solo para ti, donde vivirás experiencias relajantes únicas, viajarás a los lugares más bellos y donde podrás sumergirte en la paz y el descanso profundo que mereces. Esta noche vas a viajar a una playa paradisíaca, donde podrás sentir la brisa fresca del mar y relajarte profundamente mientras escuchas el ronroneo de las olas. Y antes de comenzar, te voy a pedir que valores suscribirte al canal y darle a la campanita para no perderte ninguna nueva meditación exótica. Y también que no dudes en dejarme un comentario con tus sugerencias y lugares favoritos donde te gustaría relajarte. Muchas gracias. Vamos a comenzar. Túmbate o recuéstate en un lugar donde estés cómoda. Puedes taparte con una manta para mantenerte cálida y arropada mientras te relajas. Comienza a sentir el peso de tus párpados. Toma aire profundamente por la nariz y suéltalo suavemente por la boca. Vas a relajar los 3 puntos acumuladores de tensión: mandíbula, cuello y hombros, para relajar tu cuerpo y tu mente. Primero tu mandíbula. Toma aire por la nariz y al soltarlo por la boca, relajas la mandíbula. Relajas tus ojos, tus párpados pesan, tus pómulos se relajan y la expresión de tu rostro se suaviza, dejando una pequeña sonrisa de bienestar. Y tu boca y tu mandíbula se relajan. Tu rostro está muy relajado. A continuación, tu cuello. Al tomar aire, vas a sentir el peso de tu cabeza y al soltarlo, vas a dejar caer suavemente la cabeza con el peso de la gravedad, dejando tu cuello libre de su responsabilidad, libre y descansado, desconectado. Por último, tus hombros se van a relajar. Van a caer hacia los lados. Siente tus pulmones y tu corazón en tu pecho. Siente cómo reclaman su espacio con cada respiración sutil. Ahora tomas aire por la nariz. Tu pecho se expande y al soltarlo, tus hombros se relajan hacia los lados, como derritiéndose. Notas cómo tu cuerpo se hunde poco a poco, relajándote profundamente. Tu rostro, tu mandíbula en paz, sin expresión. Tan solo una sonrisa sutil, casi invisible, pero que te llena de felicidad. Tu cabeza, tu cuello,
Tus hombros se hunden placenteramente bajo su peso. Estás muy relajada. Tu respiración es automática y suave. Todo está bien. Estás en tu lugar seguro. Nada que hacer. Ningún lugar al que ir. Tan solo disfrutar el presente, la paz, la calma y la relajación. Comienzas a escuchar el sonido de las olas cada vez más cerca. Hasta ti llega el aroma del mar, del salitre y de la arena. Y en tu mente comienza a formarse la imagen de una playa de arena blanca y agua cristalina que coquetea con la orilla en un suave vaivén. Sientes en tu rostro una suave brisa que llega del mar. Sientes como roza tus pómulos y tu cuello, mientras se cuela revoltosa entre tu pelo. Estás caminando por la orilla de una pequeña playa. Con cada paso, sientes la arena en tus pies. A un lado, ves el agua, casi transparente. Y cerrando la escena, una línea de palmeras. Estás en tu paraíso particular, tu lugar de calma y desconexión. El cielo es azul, totalmente despejado, y el sol brilla radiante, y sientes cómo baña con sus rayos todo tu cuerpo. Sientes su calor en tus hombros y en tu pecho, con un pequeño cosquilleo de placer que te reconforta y te hace sonreír. Llevas un fino vestido de verano que ondea suavemente con la brisa marina mientras caminas junto a la orilla de la playa sin ningún destino ni preocupación. Los pies en el agua, frescos y descansados. ¿Y el sol? El sol en tu rostro sonriente, calmándolo con su calor. Sientes la caricia de sus rayos, calmando tus hombros, calmando tu pecho y llenándote de vida y de paz. Y caminas durante un tiempo por la orilla de la playa, disfrutando de este paisaje, de esta sensación, de la arena entre los dedos de tus pies, la brisa marina moviendo tu vestido y tu pelo,
compensando el calor del sol en tu piel. Caminas durante un tiempo disfrutando de este paisaje y esta sensación. Nada que hacer, ningún lugar al que ir, tan solo relajarte y disfrutar. Mientras caminas, descubres unas tumbonas en un pequeño claro, protegido y reservado entre las palmeras, donde podrás relajarte aún más. Son de un material exquisito y están en fantásticas condiciones. Te apetece muchísimo tumbarte en ellas y desconectar de todo, dejándote llevar tan solo por el sonido de las olas, como un hipnótico vaivén. Estás tumbada, en calma, en tu lugar de desconexión. Nada que hacer, ningún sitio al que ir, tan solo relajarte profundamente. Los rayos del sol rozan tu piel como una cálida caricia que te reconforta y te da seguridad. Tu espalda se relaja. Te hundes un poco más bajo tu propio peso. Sientes un cosquilleo en la base de tu columna, como un rayo de sol que calienta y relaja esa zona y que alivia toda la musculatura de la espalda baja y que te relaja un poco más. Te dejas llevar por el sonido de las olas y comienzas a sentir sueño. Tus párpados pesan. Ahora, el cosquilleo de tu columna comienza a ascender. Sientes el calor entre tus omóplatos con una pequeña descarga placentera. Tu espalda alta se relaja. Tus hombros se relajan. Y tu cuerpo cada vez más desconectado. Cada vez tienes más sueño. La energía vibrante de tu columna sube ahora hasta tu cuello, recorriendo toda tu espalda hasta concentrarse en tu nuca. Un cosquilleo muy placentero, como una pequeña descarga, se acumula en tu nuca y detrás de tus orejas. Tu cuello se relaja y te sumerges cada vez más en un trance de descanso y desconexión. Estás a punto de sumergirte en el descanso absoluto. El cosquilleo que recorre tu columna hasta tu nuca comienza a ascender de nuevo y empieza a extenderse por todo tu cráneo, inundando tu mente
como una pequeña descarga eléctrica, como una vibración placentera. Tu frente, tu cráneo, tu nuca, inundados por un cosquilleo placentero que desconecta tu mente. Tu mente inundada por la placentera vibración, en éxtasis, totalmente ausente. No existe nada más. No hay nada más a tu alrededor. Tan solo estás tú, calmada, desconectada. Todo tu sistema nervioso desconectado, totalmente en calma, desconectada, en paz. Despertarás totalmente renovada, con mucha energía y una gran sonrisa en tu rostro, fuerte y firme, bella y llena de confianza. Buenas noches.